Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀing hmâo uañ kơ lăn tơlơi lăn. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp ơi khua păn kâo. Mông anai mơi kơkuh lŏm abih bang met wa, khua ƀôn plơi pla khăp ing anih ta jĕ. Kơmơi dŏ anih ta anai mơi kiăng pơdah hăng tơlơi yơr gleh, ruă ruê kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang mơ̆ng pơña Dega ta hmâo kơ tơlơi rơngot hning, laih dơ̆ng hăng tơlơi tơnap tap, yua kơ dah abih bang bruă kơ tơlơi hơdip ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua đăp năng ôh. Yua anŭn ayŏng adơi, plơi pla, ta ƀuh hiư̆m pă, ta hơdip hăng Yuan, ta ƀuh hiư̆m pă, ta hơdip hăng kơnuk kơna, mơnuih tuai kiă kriê, ngă sat, pĭ pet, amăng tơlơi hơdip tơ grăp hrơi mông. Yua anŭn tơlơi anai hmâo lu kơ ayŏng adơi ta mơ̆ng anih čar Việt Nam dih, hmâo tơña, lĕ tui ruă ruê, kơ tơlơi hơdip hlâo dih, truh ră anai. Hlơi pô đaŏ, ƀu mŭt kơ tơpul ñu hiư̆m pă ñu ngă. Ñu ngă mơ̆ng tơlơi tơnap tap, mơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng huă, lĕ truh tơlơi djai đa brŭ hơtai đa. Anŭn anai hmâo tơlơi rơngot hning kơ truh anih gah ƀôn Huang hmâo tơlơi ñu hmâo kâo hmâo pơhiăp tơm ƀuh rup tơlơi hmâo rơngot hning mơ̆n. Yua kơ lĕ, pô anai lĕ jing kơ jing tha jing yang. Yua anŭn pô anai lĕ sui laih, hmâo tơlơi ruă, lĕ truh anai ƀu hmâo ih drao nao sang drao, ƀu hmâo pô hlơi drao ôh. Yua lĕ ƀing đaŏ, arăng ƀu hmâo brơi thẻ anŭn ôh, thẻ bệnh viện. Yua anŭn đa ayŏng adơi ah, ta ƀuh. Pơ ñu hơdip hăng ană ƀôn sang, kơnuk kơna anai hơdip ƀôn sang ta, čơrơp ƀôn sang ta, hiư̆m pă lĕ. Ñu rai mơ̆ng Hà Nội, ñu hmâo hră thẻ mơ̆ hă, anai sang drao. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ñu kah pha, pha djuai, kah kơnung. Laih dơ̆ng kơmơi thâo, hrơi anai lĕ jing hrơi lơ 15, blan 4, thun 2023 anai. Hrơi anai mơ̆ hmâo angin jan pŭ kơthel. Kơ anih Pleiku, laih dơ̆ng truh anih prŏng ñu pŭ kơthel prŏng tlưh sang anŏ lĕ, hmâo anih gah plơi Kơtê, xã Ea Yêng, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh lăng video anai met wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ tơlơi rơngot hning kơ ană ƀôn sang đah. Anai ƀuh video anai. Video anai lĕ gah anih xã Ea Yêng dih. Hmâo kơ tơlơi tlưh sang anŏ tơm angin pŭ kơthel. Yua anŭn mơ̆ng angin pŭ kơthel mơ̆ng pă ta ƀuh met wa. Angin pŭ kơthel anai lĕ yua tơbiă mơ̆ng Yuan. Prai kơyâo. Phă čư̆ laih dơ̆ng pưh čroh hnoh. Yua anŭn yơh, pơiă phang, kơtang, angin pŭ kơthel, hơjan, ƀu hmâo thâo anŏ pơgang kơ ană ƀôn sang ôh. Yua anŭn hă anai, ƀơi anai lĕ ta ih ƀuh lĕ, kơ ƀuh rup anai lĕ, ƀơi anih xã Ea Yêng hiư̆m pă. Sang, kông điện, laih dơ̆ng, ană ƀôn sang ƀu bĭt anŏ rơdŏ ôh. Tlưh abih sang anŏ, laih plơi pla. Ană biă tui čŏk hia. Ƀu hmâo anŏ dŏ ôh. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh. Abih bang bruă Yuan ñu lĕ ta yơh phă kơyâo. Ta ană ƀôn sang ta kơnơ̆ng ta djă thŏng rơbŏk. Djă jông, ta tơdrôm kơyâo ƀu hrŏ ôh. Yuan anai hiư̆m pă ñu nao. Ñu nao tơm djă pơdeh. Kơmat ñu, container ñu. Laih dơ̆ng anŏ ñu nao trơ̆ kơyâo ta djă pơtăm hiư̆m pă, hơwơ̆t ñu nao pơdŭ. Sa hrơi ñu pơdŭ hmâo 1 héc, 2 héc kơyâo ih abih. Mơ̆ng glai anŭn. Ih lăng sa blan, sa thun, ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh kơ ană ƀôn sang ta hă anai, ƀu thâo ƀuh, ƀu thâo dơ̆ng ngă ôh. Ană ƀôn sang ta nao pơ hma đôč, ñu djă mă djuh, đơ păl, đơ pơtih đôč, ñu rơgăn ƀơi lĕ ñu mă, ñu lĕ ană ta yơh phă rưng. Čŏng glai ñu lĕ. Anai ană ƀôn sang ta hiư̆m pă. Tlưh sang anŏ, tlưh lŏn ala. Pơdai, sang, angin, phŭt, săk sai, ƀu anŏ dŏ ôh. Yua anŭn mơi ƀuh tơlơi anai mơi hmâo lu tơlơi hning rơngot, pap ñe met wa ayŏng adơi ƀôn sang, ană tring plơi pla ta, dŏ hơdip ră anai. Ƀu hmâo tơlơi đăp năng, sa mơta tơlơi kơ ôh hơdip kơnuk kơna Yuan anai. Anŭn tơlơi hơdip kơ ta tơ anai ta ƀuh, ră anai ñu tlưh sang, tlưh anŏ, prai luč lŏn ala. Pơ ană mơnuih ta, Jrai tui, Čơnam tui, Čơdleh Dlan tui, tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi angin hơjan anŭn lĕ, tơdah kơyâo ta dŏ jơr, pơtâo ta dŏ ngŭm, čroh hnoh dŏ hơđơ̆ng, anai ñu ƀu hmâo pô hlơi kơ̆t hmâo pŭ kơthel tlưh lŏn ala sang anŏ ta anai. Anai tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu sĭ kyâo, sĭ tơlŏ pơtâo, ƀôr čuah, pư̆ čroh noh. Mơ̆ng ia, yua anŭn yơh, ră anai ta ƀuh hmâo tơlơi lŏn pư̆ či ung kơi tlưh lŏn ala, angĭn kơpŭ thel kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn ayŏng adơi, ta ƀuh abih bang kơ tơlơi anai mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi rơngot hning kơ ană met wa ayŏng adơi ƀơi adơi plơi pla ta lĕ ƀu hmâo kơ tơlơi tŭ kơnang anŭn tah ră anai. Lŏm ta, lu ayŏng adơi ta lĕ ƀuh. Ƀu djơ̆ ôh lah yua adơi kơ. Adơi lĕ hmâo một phần ayŏng adơi. Adơi yua Ơi Adai brơi kơ pha. Bơ anai ană mơnuih lĕ ñu ngă phara. Yua hơget? Mă mơ̆ng ană mơnuih prai. Ơi Adai ñu brơi kiăng ta hơdip hiam. Kơyâo. Čư̆. Čư̆ kơ ñu ngă čư̆ pơkiăng kơ angĭn. Anai yơh. Kơyâo kiăng hmâo ia hơjan, thâo hrip ia hơjan. Čroh noh kiăng hmâo ia. Rô anai rai kơ ană mơnuih ta hmâo tơlơi hơdip. Samơ̆ Yuan nao ñu dŏ hăng ta hiư̆m pă. Hơget ñu ngă ih ƀuh. Ñu brơi ih dŏ tlam ak mơ̆. Yuan hmâo brơi mơ̆. Čroh ih ñu pư̆ hĭ, čroh anet ñu pư̆ anet mơ̆, čroh prŏng ñu pư̆ prŏng. Hơget ñu ngă, ñu ngă ñu lĕ đập thủy lợi. Thủy điện ñu anŭn. Thủy điện pă ñu pia ñu, ñu lĕ ba hơdip kơ ană ƀôn sang đĭ pia kơ ană tring lĕ, samơ̆ ƀu hmâo. Ñu ngă thủy điện ñu mă điện anŭn ñu rơsĭ čar arăng. Laih anai čroh noh abih laih. Anih lŏn tơpơngơ ta. Hơget ñu ngă dơ̆ng ñu pia ñu kuat. Kuat yŏ ñu yâo. Ih ƀuh yơh. Laih lŏn ñu sĭ kơ Trung Quốc. Laih abih laih lŏn ñu ngă kuat dơ̆ng. Tar ƀar djăp čư̆ djăp čan. Kuat sel đôč. Laih dơ̆ng ñu ngă dơ̆ng hiư̆m pă, plĕ ană điện năng lượng mặt trời. Đơ lŏn čư̆ čar tơpơngơ ta. Yua hơget ñu ƀu ngă pơ Hà Nội ñu dih. Ñu kơnư̆ ñu ngă lŏn tơpơngơ ta dih ayŏng adơi. Yua anŭn mơi ƀuh tơlơi anai lu, tơlơi rơngot hning, ruă pran jua ană dih. Mơi thâo yơh, mơi ƀuh mơi dŏ mơ̆ng ataih, samơ̆ mơi pô. Mơi ƀu dưi ngă, laih mơi dưi pơdah. Mơi ƀu dưi nao hrăm dŏ hrăm tơ ih ôh. Ih thâo laih, dŏ kơnuk kơna kơđang cộng sản Việt Nam, ih pơhiăp. Ñu mă ih, ih đăng Facebook, ñu thu điện thoại ih. Tăp năng ñu nao krư̆ pơdjai ih. Tui anŭn. Kơnuk kơna kơđang cộng sản Việt Nam anai. Yua anŭn mơi tơbiă pơrơngiao anŭn mơi kiăng mă bruă. Pơdah abih bang bruă tơlơi soh sat. Kơnuk kơna Yuan. Prai lŏn ala. Sĭ čư̆ čan. Pơrăm ană tring ta. Yua anŭn ayŏng adơi. Yua anŭn lŏm ta mơnuih lĕ hơdip hăng Yuan anăm ăp mă. Ƀu hmâo tơlơi mơak ôh ană tring met wa. Yuan, kơnơ̆ng ñu hơdip kiăng pơdjai kơ ta pô đôč. Yuan, ñu hơdip kiăng pơrai kơnung djuai. Pơluč amĭ ama, pơsoh tơlơi phiăn. Ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Ih lăng ană ƀôn sang Đêga đưm đă rah hlâo ka ƀu hmâo Yuan ta hmâo tơlơi khăp mă. Hơdrơi mơnŭ ƀơ̆ng abih sang anŏ, hơdrơi bui ƀơ̆ng abih kơnung djuai, hơdrơi rơmô ƀơ̆ng hơpŭ plơi. Ih ƀuh. Hlơi ƀing thun tha ñu thâo kơ tơlơi anai. Samơ̆ rơnŭk Yuan anai hiư̆m pă. Rơnŭk ơi yă đưm đă rah hlâo dih. Nao pơ hma hmâo akan, đĭ hăng čư̆ hmâo rơkuih prŏ. Anai yơh. Anai đăm pua hmâo hlô mơnơ̆ng. Anai dêh nao hmâo. Hơdrơi čing čă ih kiăng lui lăng ngui. Ƀôdah hơdrơi čim čap ih kăn ƀuh lơ̆m ôh. Ngă thâo ñă abih thâo sĭ sel đôč. Ih ƀuh. Ngĭt dăm gơnam ñu bri sĭ, sĭ sel đôč Yuan anai. Yua anŭn hơget dăm gơnam lŏn ala tơpơngơ ta anai ñu mă abih. Ƀuh ala ñu mă ala, ƀuh pơkê ñu mă pơkê, ƀuh čim brĭm mă čim brĭm. Ñu mă pơdjai lĕ ƀuh hmâo dŏ sa mơta tơkơt ôh. Ta hơdip hăng lŏn tơpơngơ ta. Kơyâo, ƀor phŭn akha kơ, bia anai pơ Hà Nội ñu dih anai sĭ pơ Trung Quốc. Ih ƀuh mơ̆. Kơyâo yôm yôm. Abih laih kơyâo hơdip mă kơyâo krô dơ̆ng. Ih ƀuh ñu lĕ cây cảnh ñu anai, ih ƀuh. Ƀu hmâo ană mơ̆ sĭ, hơnai dơ̆ng kơ ƀuh, dơ̆ng kơ ƀuh, dơ̆ng ƀing ană ƀôn sang ta hơnai, yua ƀor tơlŏ pơtâo. Mơ̆ng čư̆ rơmih, mơ̆ng čư̆ kanh, čư̆ pưh, čư̆ đôn, djăp čư̆. Ñu mă pơtâo ñu iâu pơtâo anŭn, đá hoàng thạch anŭn. Sa lĕ đá granit anŭn. Đá granit ta kơ ñu mă lĕ, granit ñu mă kơ anih, Krông Pa dih. Ih ƀuh mơ̆, teh anai čơ mơai tăm yơh. Yua anŭn wa, kơ tơlơi anai ta ƀuh. Lu kơ tơlơi tơlơi tlan kơ met wa, ană tring ta. Anŭn ñu lŏn ala tơpơngơ ta anai, čri ta ih mă, ih mă pơtâo, ñu ƀu blơi. Ih mă kơyâo ñu kăn blơi, ƀu blơi ôh. Samơ̆ Yuan ñu mă anai ñu blơi. Yua hơget, Ñu ngă anŭn lĕ kiăng pơdjai kơ ană ƀôn sang, ƀu brơi ană ƀôn sang thâo hơdip ôh. Anŭn mơ̆n wa. Anŭn mông anai mơi kơ pơđĭ kơ abih bang ană tring ƀôn sang Dega News kiăng mơjưh hăng tơlơi yet lĕ. Bơni ta ƀă anih ta pơ plơi tui ră ruai kơ ră ruai hơnai ih ƀuh laih. Kơ anih ƀôn Huang hmâo tơlơi rơngot hning, hmâo tơlơi tơnap tap yua kơ hơdip hăng kơnuk kơna Yuan, ƀu hmâo ih drao samơ̆ abih kơ tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng kơ anih huyện Phú Thiện, anih plơi Kơtê, hmâo angin kơpŭ, pŭ kơthel, laih thut sang anŏ, laih dơ̆ng răm rai, thâo dŭm pơ sang. Hơnai, hrơi anai, lơ 15 anai, blan 4 thŭn 2023 anai lĕ hmâo tơlơi rŭng răng kơ ană ƀôn sang, lu tơlơi rơngot hning ƀu hmâo sang dŏ, yua angin pŭ kơthel, tơbiă mơ̆ng Yuan prai lŏn ala. Bơni ta ƀă anih ta pơ plơi hmâo mơnit mông mơi đŭk lơ hloh dơ̆ng.